Hello, ripengrang, sakantikon ia video-ona anga kusi ong·e rimchaksoa. Angni bimung Pronato S Sangma ong·a. Aro da·alo anga na·simangna ga·subegipa video-ko ra·baenga, uan Kitchen King minggipa stove-ni bidingo ong·gen. Kitchen King stove-ara mai? Na·simangni bang·batan iako knaengenok. Aro anga chanchia mitamrangde iako jakkaleba nikengenok. Ian magical stove ine aganoba gualani dongja. Ia stove-o ambol dotsa ba dotgnichin mi bijakko minatna grima. Ambol dotsa ba dotgnichisan mi bijakko minatnasan ong·aija, indiba ta·rake mi bijakrangko minatna gitaba ama. Ia stove-ni bidingo a·bachengode anga bebe ra·jachim. Una ia bostuko donram biapona anga ia bostuko nina man·cha gitan re·angaha aro check ka·e niaha. Ian tol·a katta ong·ja, ian kakketgipa ong·a ine anga na·simangna sakkiko on·enga. Anga na·simangna ia godown-ko mesokatgen. Nibo ia bosturang donga, Kitchen King stove-rang. Iara dingtang dingtang state-rangona, jekai an·chingni North East-ni ge·sni state-rangona supply ka·atna gita bosturangko tarie donengaha. Jekai Meghalaya, Manipur, Mizoram, Tripura, Nagaland, Arunachal, Sikkim, ian dakgipa dingtang dingtang state-rangona ia bosturangko supply ka·atna gita tarie donenga nibo. Bang·a, aio, a·bri dakpila, nibo. Ia, mesokatenga. Aro da·si mangmang pickup ge·bri watataha. Salon sak 100rang ong·nampile re·baenga. Chingan bisongo grongna re·baa somain man·pilja. Bisong bosturang supply ka·an jakjakpilja, nibo. Ia, room ge·antion donga stock. Nibo, ia. Ia salani gisepo jemangan Kitchen King stove-ko ra·engachim na·simangna golden chance ba offer-ko on·enga. Ia stove baksana mixer grinder machine ge·sako free on·chapenga. Jeni daman bajaro 4500 mang ong·gen. Uni gimin ta·rake na·a bostuko brena jotton ka·bo. Mitela. Au, iarangko nimna chine kusi ong·aha. Namen kusi ong·aha. Orto gnang ong·e nika chingni re·baaniko. Nibo ia nonorang nina iba bostuko. Bisongni ra·na sikjolaingjokna. Iko na jodi ang jona. Da·o na·simang ia product stock in charge, Mr. Bintu Marak aro Dombe Sangmani ia stove-ni bidingo agangrikanirangko knaangskana gita man·gen. Acha mama, ia stove-ko jakkalanio an·chingna mai mai save ong·a? Ia stove-ko jakkalaniode an·ching mandenade namen save ong·a, angade jakkale namen experience ong·jok. Ia ru·utaha jakkala. Nagenbanede anggal rarachiba song·na man·a. Aro anggal baksa ambolko ge·sa ge·gni on·eba song·na man·aia, su·na man·aia. Un baksana an·chingna dakchakanide bilongen save iara petrol, diesel, kerosene, gas chipna nangjahani gimin. An·chingnade bilongen dakchakani ong·chongmota. Mandena namen save ong·a. Acha mama, minggipin sing·ani. Kerosene jakkaloba brush ong·na kenani donga, gas jakkaloba brush ong·na kenani donga, aro current-ko jakkaloba short ong·na kenani donga. Ia Kitchen King-ko jakkalanio maiba kenani dongama dongja? Ia stove-ko jakkalanide, ia Kitchen King stove-ko jakkalanide mamung kenani dongja. Maina inode kerosene-ba dongja, aro petrol-ba dongja, inode gas-ba dongja. Andakenbani an·ching gas cylinder-ko jakkalode nang·ni agana gita an·chingnade kenani donga. Current-chi jakkaloba, current-ba short ong·e an·chingko kamna an·chingde kenani donga. Kerosene-ko jakkaloba, kerosene stove-ko jakkalgenchim ong·oba an·chingde burst ong·na kenani donga. Indakenba ia Kitchen King stove-ko jakkalode, iade mandena mamungba kenani dongja. Iade bilongen an·chingna save ong·a. An·chingni janggi tanganio stove-ko jakkalaniode ian nambatgipa Kitchen King stove-an ong·chongmota ine angade sakki on·na aro aganna gita kusi ong·begen. Acha, ia stove-kora noktangosan jakkalna man·genma? Ma je biapoba jakkalna man·aigen? Ia stove-kode nokohan jakkalani ong·ja, aro nokohan jakkalnaniming ra·ani ong·ja. Iade je biapchiba ra·angeming jakkalna man·aia. An·ching A·chik jatrangde a·ba cha·a, a·bachiba ra·ange jakkalna man·aia. Burangba rika, burangrangchiba ra·due song·na man·aia. Picnic charangchi ra·angna man·aia. Aro sobarangchiba ra·ange jakkalna man·aia. Aro maiba a·sel songo noko gamrang daka ong·ode, mande sia kata, bia shadi ka·a dakarangoba, na·a je biapoba jeko jakkalna man·aia. Aro mikka chima waani somoirangoba ran·gipa biaprangchi ra·ang rurae, ra·ruraeba song·nade man·aia. Acha mama, minggipin sing·ani, ia stove-ara mi song·ana agre aro minggipin kamrangna mai maina cholia? Ia stove-de mi song·anahan choliaia ong·ja. Ia stove-de bang·a kamnan cholia. Maina ia stove-o gimikkon dakna gita man·a. Wakben su·srakna man·aia, do·oben su·srakna man·aia, matchuben su·srakna man·aia, ati su·e dakna man·aia, unbaksanaba chi ritna man·aia, unbaksanaba karai dal·giparako mande jinmarangna song·na gitaba man·aia. Mi mamungko song·aiana iko jakkalja. Bang·a kamnan iko jakkalna namen cholia. Mikka waani somoioba ia stove-kora jakkalna man·aigenma? Mamungde ong·jawama? Ia stove-kode mikka waoba jakkalna man·a, sal dingoba jakkalna man·a. Ia stove-de cheng·gipa bostu ong·ani gimin mikka waoba na·a je biapchanaba ra·ange song·na gita man·a. Ra·angipa biapko sandie song·na man·a, nokningoba song·aibo. Acha mama, minggipin sing·ani, ia stove-ora kerosene, petrol aro gas mamung chipaniko nikja. Balwara banoni i·baskaenga, talatna man·genma? O, ia stove-ode gas, petrol, kerosene chipanide dongja, dongade. Indiba ianora battery donga, unbaksana fan donga, aro motor donga. Dakani giminsa iade battery-ni kam ka·ani giminsa balwa dongkatenga. Iano battery donganide agana, indiba iako badita kontarang charge ka·ode full ong·a? Na·a jensalo ia stove-ko ra·gen, jakkalna skang konta 3 charge ka·na nanga. Konta 3 charge ka·on ia full ong·a. Uni gimin jajrengna nangja, konta 3 charge ka·jokode uan full ong·a. Red color ong·katgen, uni ja·manode full charge ong·ahaode green color ong·katgen. Battery full charge ong·ode iako badita salrangna jakkalna gita man·gen? Battery full charge ong·ahaode, na·a normal jakkalgenchim ong·a ong·ode, sal 5-rangna jakkalna gita man·a. Indiba na·a dokan daka ong·a ong·ode, ba songo noko maiba kam a·selrangna iko salgimikan jakkalna nanggenchim ong·a ong·ode, salsa ba salgnirangna choligen, indiba na·a charge ka·rongna nanggen. Mama, na·a agana ia stove-o fan aro battery donga. Uarangni guarantee ba warranty dongama dongja? Ia stove-o jekon battery tekachim aro ia jekon nikenga stove, ia stove-niara bilsi 5-na warranty donga. Battery-ara bilsi 1-na guarantee donga. Uni gimin jajrengna nangja. Ia warranty aro guarantee dongani gimin jakkalani somoio maiba a·sel ong·a ong·ode, haida namjangjana nanga ong·oba, na·song replace ka·ako man·aigen, gital man·pilaigen. Ia Kitchen King stove-ni ge·sani damara baitachim? Ia Kitchen King stove-ni damde bang·ja. Iakode screen-o na·song contact number-ko nikgen darang ma·parang ripengrangan. Uni gimin ia Kitchen King stove-ni damkode ua screen-o jekon contact number on·atgen, ua contact number-ona phone ka·e sing·atbo, bisong rate-ko on·gen. Na·a haida pre-sale nama, ma wholesaler rate ra·baenbani na·ara agent daknama, dealership daknama, uni dingtang dingtang rate donga, chel·a aro sepangoni, inikri damde ong·katgen. Na·de ia Kitchen King stove-ko ru·ute jakkalengaha ine nika. Nang·ni nikani gita ia stove-ko badita ru·ute jakkalna gita man·gen? Ia stove-kode anga ru·uten jakkalaha, jakkale an·tangde experience ong·e nika. Indiba angni ma·siani gita, angni nikani gita, angni chanchiani gita, angni jakkalani gita, ia stove-de ru·uten jakkalna man·gen. Angni chasongnade baigen angade namen ma·sia. Minggipin sing·ani, da·alo bajaro apsan dakgipa bostu dam komiani nakataha. Uarangara Kitchen King-oni maidake dingtangrika? Uara, ia chingni jakkalenggipara Kitchen King stove ong·a. Da·o bajalo palenggiparara mai company-ni ong·gen, ukode angade uina man·ja, indiba dam komia aro batani giminde, ukode anga badigni agangen, ide quality-ni kri ong·gen. Maina iara namgipa quality ong·ani gimin chingade dam rakao palna ga·aka, aro dam raken chingade breba jakkalenga. Uni gimin ua je dingtang dingtang palenggipa bosturangkode quality-ni kri nom·eba palnaba donga, rakeba palnaba donga, ide quality-ni kri ong·gen. Ka·sara ripengrang, ia somoini bako anga bang·gija talatna gita sikenga. Maina ia Kitchen King stove-ko ra·ani gisepon ia somoio chinga namgipa golden chance-ko on·enga. Ia mixture grinder machine-ko ia somoini bako offer-o on·chapenga. Pura su·ani machine aro holdi su·ani machine, mosolarangkoba su·na man·gen. Christmas-ni somoioba na·simang ia chian pura su·eming pita tarina gita man·gen. namen an·chingnade dakchakbeani ong·gen. Uni gimin juice-ba tarina man·gen, gimikkon na·song gura gura gindi tarina gita man·gen. Uni gimin ia bajalo palenggipa ia mixture grinder machine-de dam ong·jok inide 4450 ong·a. Indiba ia somoini bako chinga ia Kitchen King stove-ko ra·gipanade indeniko boksis on·enga. Saoba brena gita sikode, ba bading chiwale cha·na gita sikode, aro dealership dakna sika ong·ode, namgipa damo wholesaler rate-o breeming palgandana gita man·gen. Namgipa chance-ko on·enga darangnan, jerangan ra·na sikengachim, brena gita man·gen. Je manderangan ge·sa ge·gni brena sika, aro ini rate-ko knana sika, damko knana sika, na·simang screen-o je contact number-rangko on·atgen, ia contact number on·atgipaona phone ka·atenbani sing·na gita man·gen, aro brena gita man·gen, aro chinga dingtangmancha chingo phone ka·e sing·atgipanade, ra·na sikgiparangnade, wholesaler rate-o ra·gipanaba, individually pre-sale-o ra·gipanaba, chinga songantiona re·eming, nokantiona re·eming, deliver ka·e on·gen. Uni gimin jajrengna nangja, on·gipa damo breenbani na·simang palgandana gita man·gen. Na·simang sakantian ia stove-ni bidingo sing·sandianirangko aro aganchakanirangko knana gita man·aha ine anga bebe ra·a. Uni gimin na·simang sakantikon chakchikbee ia video-ko nisoanina mitelbea. Knatimsoenggipa aro nisoenggipa sakantikon mitelbea. Bye bye.